Itu ko botting paru, agamata, makkeda agamata, sikanja'na 1 minggu itu aja tamassarang matinro. Haruski selalu sibawa matinro dalam waktu 1 minggu paling cedde. Paling cedde 1 minggu haruski sibali matinro. Iko botting paru, kallolo na dara. Iyami ko janda, iyami ko botting janda, namo tellungesso mi. Oh, namo tellumpang mi sibawa. Itu marijaga. Kecuali ko botting paru kallolo sibawa anak dara. Ko janda kan biasa, biasa ni to. Ya. Biasa ni sudah pengalaman. Astagfirullah. Sudah pengalaman, jaga dia mata harus. Itu botting tauwe, eppa tudang, degaga masalah sebenarnya. Degaga masalah ko eppa atau dua pasang, okko pelaminangnge. De namarigaga dua pasang. Iyami na masalah narekko dua pasang si di kamar. Siallang-allangi. Jadi sebenarnya masyarakat itu mengatakan, "De no dipatuda ta dua pasang," de namarigaga. Iyami na makalelleang narekko si di kamar dua pasang. Siallang-allangi mesa, makkiro. مولاي صل.